Y volviendo al continente, en los Estados Unidos, una avioneta que sobrevolaba el aeropuerto de Wichita, en Kansas, se estrelló contra un edificio dejando 4 víctimas mortales. Las autoridades no han descartado de que se trate de un atentado terrorista. En un fatal accidente, 4 personas murieron y varias resultaron heridas luego de que una avioneta se estrellara contra un edificio ubicado en el aeropuerto de Kansas, causando una explosión y posteriormente un incendio. Fue horrible. Al parecer el avión golpeó la parte superior del edificio, provocando un incendio que alarmó a todos. Según medios locales, se trata de un bimotor, el cual perdió uno de los motores luego de despegar del aeropuerto Mid-Continent. Algunas personas se encuentran atrapadas en el interior del inmueble, mientras los equipos de bomberos continúan con las labores de rescate y el control del fuego. Las primeras informaciones señalan que el piloto llegó a reportar que la nave tenía fallas. Según testigos, los residentes del edificio entraron en pánico y empezaron a correr ante el temor de que se trataría de un atentado terrorista, lo cual fue descartado por las autoridades.